Ala, pa! Oh, Papa Jesus. Game na, close eyes. Papa Jesus. Hindi na. Papa Jesus. Bilisan mo. Ay, hindi gagaling yung kami mo. Papa Jesus. Close eyes. Ay, Edrek, sige, iwanan nyo na. Ayaw mag-close eyes eh. Bilisan mo, nang gumaling na kami mo at mag-pray na kayo. Papa Jesus. Pray. Pray you. Ikaw yung magpe-pray. Pray Eh, kasi sila walang sugat, ikaw meron, oh. Sige na, oh. Pakita mo yung sugat mo, oh. Show your sugat. Ayan, oh. Ayan na, humingi na yung lizard. Mag-pray ka na, dalian mo. Papa Jesus. Pagalingin niyo po Bye-bye. yung kamay Bye-bye. ng batang Matakulit. mabait. Mabait. Para po, Prince George Matakuyo. ang Palan. pangalan. Palan. Para po, Pa. makapag, ay, ayaw naman, para po, makapag-play Play. na siya. Siya. Ay, ulitin mo daw, hindi ka narinig ni Papa Jesus, alisin mo, pagagaling ka na, oh. Close eyes na yung maayos. Papa Jesus. Balian mo. Close eyes. Close eyes na. Sige na, please. Papa Jesus. Dalian mo, Papa Jesus. Close eyes nga. Sige na, please. Close your eyes. Papa Jesus. Ay, paano ba yung naka-close eyes pag nagpa-pray? Yung kanina, iwanan nyo na nga, Kuya Edrek. Sige, ayaw naman mag-pray eh. Sige, ayaw na makipag-play sa'yo ng mga playmates mo. Sige na, close eyes. Dalian mo, close eyes. Lapit. Sige, lalapit sila. Close eyes na. Papa Jesus, pagalingin niyo po yung kamay ng batang Matakulit. mabait. Bye. Para Prince George, Yes, palan. kulang Prince George Aquino You. ang Palan. pangalan. Para po Po. makapag-play Play. na siya. Yeah. In Jesus' name, Amen. in the name of the Father. And Sige ma, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Magaling na ba yung kamay mo? Tingnan mo nga kung magaling na. Hala! Ano sabi ni Papa Jesus? Galing. Magaling na. Talagang talaga. Promise? Lalo. Sabihin mo daw kay nanay. Nanay, you are the most, Below. beautiful Ball. nanay Nanay. in the whole Ball. world. Ay, bilisin mo. Sabihin mo, nanay, I Love you. and I I miss miss you. moi. Mwah. Moi. Kumanta ka daw ng watermelon. Ay, ang kulit naman. Elepante. You sing elephant. Elepante. Ay, Adios. Papa Jesus. Pagalingin niyo po. Yung kamay ng bata. Ay, aray! Ayan, nauntog na. Kaya pala. Sino may kasalanan? Kala